2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 bae jeq uqpanq tawq sher, or just checking couple things. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16, 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16. 3:16. Hawmawr maqlor tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf lafov jir, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Khoerjeq lawr, bi noeqdov-awr laer nga heu nar, Miqyaer nae bi noeqdov-awr taq-eu dawq nar, พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรมในทางธรรม Arlawq, haeqgar heu ดลใจ maqngeur nar, nawmaf แรงบันดาลใจ laer gaq haw ma laq? Nawq-anr bae nuima-anr tsanrlar, nawq-eu nuima-anr gheular, nawq-eu nuima-anr bae bi noeqlov larni laer aer-eu heu tiqdawq jav mae lawr arlawq. Nar, armyav ghaq aqcawq dzaw gar hawmawr nae yaerbof dzaw le-euq jawr le heu. Armyav ghaq nuideuq dzaw gar hawmawr nae, nae tiqghaq lar ghaq aernaeq laf sher, aqgeu jeq hawmawr nae dzaw le nawq yawnymr nymr laer de. Aqsur sur ghaq jawr-aer เอาไมค์ให้หน่อย aqnae aqsur ghaq aqcawq dzaw gar hawmawr nae. I was trying to give an example of inspired, like, for example, some of them decided to come to Bible school because they saw another person came to Bible school and they wanted to come and study Bible. Okay, aqsur ghaq laer-awr sher, aqcawq dzaw gar hawmawr nae dzaw le-euq aqgeu jeq ghae-awr nae, khoerghaq khoernav maqtser lawq dzaeqlar-aq laq? Maqngeur nar car dzaeqlar-euq mirnae dzaw le laq? Aqjeq mirnae nya, nawq-eu tsawrmyanr hawr nae pu aernaeq laf de saqlaq-eu de. Ngar nar Pawrluv laer khoer lavcaqpiq aqkar nae oe lawr, maqlaer kuq ma. Ngar nar yawpae nar hawrjeq khofdawq yaqlanr lawr. Khofdawq yaqlanr pyeuf nae, aqcawq jawrgar hawmawr nae aqjeq mirnae jawrle nga nar, lawqdzaeq-ar laer maqngeur-a. Aerkhawf ni lawr, garma heu yawtsaq-eu dawrdeuq-anr bae can-anr nae, aqcawq-anr maeq yawmuiq jeq taer lawr maeqnya ni ghae mirnae, teumirnae aqdirmaf-awq ni aqda tiq ghaq laer pyeuf mirnae lawr, aqdirmaf-eu yaq-anr bae yawmuiq kanr bae sheuq maeqnya ni laer. Dzeurlaf ngae nar aqdirmaf janrmuiq duidui maqlaer dur-awq ni, aerkhawf ni-eu gar bae yaerdawq khawf nymr oe nae, candeuq-anr bae haw ngae-aq, aqdirmaf maqngeur ler nga siq-aer lawr. Aqdirmaf keuvni ir nae heudeuq lof-aer dzawgeuf-ir kar beur laer lawr. Aqcawq nae ngaeqnaeq-aer nae maeqnaeq nae-aq, aqdirmaf mawr-eu gar maqkeuv nya laer lawr. Nar teumirnae ngar keuvni laejae-aer nae gar oekeuv nae, heugar bala tiqsiq jawrle ngae-aq, ngar-awq ni teunar maqghovshaw nya-ar siq. Aerkhawf ni, nyiq siq aqyawf siq-aer oe nar, ngar ghovshaw nya nae ngar keuv Kalizaq pyeuflar sawq ma. Aqmeq, aqmeq. Lafkhawr taev naeq kar-eu. Tiqghaq paq yawmuiq-aer daef yawmuiq-aer maeq gar hawmawr-euq mirnae mya lawr. Okay, are you ready? Or one more? Okay, okay. เอาอีก aqsur aqsiq, aqsur aqsiq. Jawr-ir siq-aq. Haeq paw jawr nga, aqma deuq aqbur deuq-eu, nyiq ghaq jawr nga, aqkar no tiqghaq ngaeq ghaq nar tiqghaq bingaeq maqsiq. Okay, nawq-anr nae khawf bae-awq-a. Guiqlanq huiqma yawzeu baw lafkhoer yawqghaq narluf-a lawr. Ngar tsawrmyanr nar bur nymr laer kur le nar gaqsiq-anr nae, ngar nar irsiq tiqpanq-anr le lawr. Ngar dzeurlaf ngae, Jarlif aqcawq jawrgar maqngeur nya khoer-a lawr. Ngar ghoer gaq jeq maqjav nya. Ngaq zawqjir lafkhoer ghoer gaq jeq maqbyan nya lawr. Nar mir aqcawq jawrgar yamawr-a tiqjawr, aqcawq ghoer gaq-eu teu-aq, aqyawf-aer ghoer gaq nya nga laer noeq-a. Aqcawq yaerdawq yaerbof narhaq mirnae, ghoer gaq jeq byan lar hawr nga laer ngar jir tov dzaw-ir nae, yabi byanlar nga laer tov noeqlar nya lawr. Nar mir aer le. Awr, gaqnya dzaeqlar nga jeq gar yaerbof dzaw le deuq ngeur mae laq? Cav mir-a, cav mir-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar burnya laer kur ma lawr. zaeshaw ma lawr. Aqjeq mirnae ngar heugar dzawlar nga laer nar, khoerngae baqdanae ngaq-euq nuima lafkhoer nar tiqnan tiq yamq keuvlar nar Jarlif dzawler ma laer noeqtaq-euq lawr. Khoerngae ba ngaqli heugar jawrle haw mae lawr. Ngar heugar lar lar can mirnae, aqnyir saqlaqma ha dawq ngaeq ngaeq gar lawr. Nar aqda lormaf dawq ngaeq ngaeq gar zagaq ngae, dawq ngaeq ngae teu nanqjawv ni, nanqyuni ghae-awr nae, narhaq ngae tiqjawr nuima sarlae ni ghaq zalar nya ngaq-anr lawr. Nar teumirnae ngaq nae dawq ngaeq Aqnyir saqlaqma aqyawf khoerngae nae siqnya maqnga lawr. Khoerngae nae siqnya mirnae aqyawf dawq ngaeq ngaeq gar nanqjawv ni, nanqyuni ghae mirnae ngaq-anr jir ni tor pyeuf mawf nya laer tor noeq nya lawr. Nar Miqyaer dawqkawq dzawlar nar ngaq daefzir khawf ngaeqjeq ngaeqkawv maqaer, sharnoeq sharsawr-eu jeq maqaer, yawmuiq muiq laer yawshawr shawr laer, teulof-aer sharnoeq sharsawr nya lar mawf nya laer, tor ngaeq nya tor nya mawf nya laer, Miqyaer dawqkawq baqdanae bi lavpar ma laer, aqnyir saqlaqma ha, aqda lor ha teu Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq dzawdzawr lavsav mirnae, teumirnae ghoer nya gaq nya-awr, teumirnae nuinanq nuiyu-anr nae, dawq ngaeq dawq tmr tmr-eu jir ni aqcawq zagaq ngae tiqjawr guiqlanq pyeuf-awr nae ghaq za nga laer, ngaq daefzir khawf teulof-aer pyeuf mawf nya laer noeq nae dzawlar ma lawr. Guiqlanq huiqma. Aqmeq, guiqlanq ma. Nawmaf yawqjawr navluf ngar yawnanq nanq laer heulof-aer ngaeq ngaeq jawr mae laer dur ma laq. Khoerngae nan ngaq zaq-anr saef keuvle-aer maqgaq laq. Hawrjeq Miqyaer nae lavsav paw dzerdzaq jav-awr nae shiqshaq turlar ngae nan laer jir jav mae de. Teumirnae aqyawf tiv teu haq dawq ngaeq teu nar maqngaeq khaq gar nae nuima tsawvlar nya laer yawqha yawq nae ngaeq navmaqtser narlar nya laer jawr-a siq-a lawr. Teumirnae guiqlanq ma saqlaqma-eu de. Hawrjeq aqyawf bae nar ba พงศิษฐ์ hoyar bae yuf ngaeq yamq tsaq gar mawrler-awr nae nar, arnan ba ngaeqcaw nae aqyawf aqli heugar deuq bae jawrle-aq. Aerkhawf ni aqyawf aqli heugar deuq bae maqpar jawr-awq lawr khawf ni, tiqnan keuvlar ngae aqyawf noeqtsaev-awr nae, aerma heugar deuq bae oe oe-aer tiqkawv lof-aer yaerbof dzawle khawf ngeur nar, dzeurlaf ngae aqyawf yawqgar yawqgar mr ngae khawf ni, haeq saqlaqma-awr tserbymr tiqbymr maqngeur nar, heujeq khoerjeq damq mawf nya laer aqyawf khoerngae baqdanae sarjax siq-euq mae lawr. Teumirnae ghawqmya ghaq-anr noeqmuiq nya heugar deuq bae oekeuv-awr nae, aerma yagaq maqler, muiqmuiq doer doer yagaq-awr nae, aerkhawf ni nawr oekeuv-awr nae nawq-eu myav nae yamawr, nawq-eu naq nae yagaq ngae tiqjawr, tiqghaq-iq tiqjeq laer aerkhar maqza, heujeq Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf. Aerma yawqghaq navluf-anr panmaeq naeqlaf-eu mirnae, nawq-eu sarkir pardov lar-aq siq. Teumirnae aqnymr nawmaf dzaw heu yawngaef maqngeur-a. Nar haeq tiqghaq baqdanae tiqghaq-anr bae ghaq zaler-awr nae, tiqjeqpaq parlar mawf, tiqjeqpaq mr mawf maqngeur nar, uqsoeba aqcan mae aer lof-aer lawr. แรงบันดาลใจ lawr, inspire laer teudawq aernar maqngeur nar, การดลใจ teu hmq aernar, jan khoer hmq nar beu, maqmuiq gar nae muiqlar nya mae laer, yawmuiq jeq dovlar nya mae laer jan aer mae lawr lawr. Nar beu tiq hmq nar beu noeqtmq jeq nar beu, ngar tiqjawr maqpar lar nya laer noeq-eu tsawrhaq deuq bae parlar nya mae, muiqlar nya mae, Miqyaer dawq cawba nya mae laer dawq ur-awr nae, haeq ir ma mae, ngar nawq-anr jeqhuq lo poeqdov naeq ma laer aer-awr nae bi oe khawf ni jawr-eu paq nar teumirnae, heu baqdanae nga lawr. Aqnymr nar aqcan mae danlar maqjeq-a lawq, lafkhawr taef-awr nae tiqpov par hageuf maqsiq-a lawq. We have bear the cross together. Lafyaq tiqkawv lof-aer yabaf-euq ma laer yadzaq le nga bwa. All right, we're going to now start with a passage in 2 Corinthians 5:18. อันนี้เป็นสไลด์ที่ 4 นะคะ Deuqba hawcaw luf-eu ngeur nar lawq. Heu nar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 18-anr bae tiqkawv lof-aer guiqlar kar-eu tiq nyiq smr. Khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeufdov le-euq mae. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr aqdui aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni janrnaeq laf-euq mae. Khoer uqtaf, tsaqler dzoerler ni guiqlanq gar heu aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Guiqlanq ma lawr. There are two important things we need to see in this verse. Teumirnae yaerbof heudeuq-anr hawngae aqdui nyiq jeq hawmawr nya nga. The first is that God has given you a ministry. Aqjeq nga nar, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae guiqlanq gar, guiqlanq gar aer ngae tiqjawr งานพันธกิจ งานรับใช้ laer aer-awq. Okay, and the second thing is God has given you a message for that ministry. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, guiqlanq dawq jir bifnaeq laf nga. Aqbur lan aqyuif beutiv jawrgar tiqpov lar shaer-a lawq. Bur lan-awr, arjeq heu tiqpov maqli ก็ได้ค่ะ ขอโทษค่ะ Sorry, because someone is calling to send something to help with the flood situation. เดี๋ยวลองโทรกลับก็ได้ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวโทรกลับ เช็คหน่อยว่าเขาโทรมาได้ไหม What is this? Heu aqgeu jeq nga ma-awq. โทรศัพท์ nga tiq ma-aer lawq. เครื่องคิดเลข calculator. So, some people have an idea that God is counting their sins. Teumirnae tiqghaq navnav haeq laer noeq nga, Miqyaer teu-aq เครื่องคิดเลข baq-anr nae aqsurghaq-euq iqbax armyavni byanler nga laer sawv sawv jawr-eu jeq-a laer lawq. And God has like a calculator. Hawr nae Miqyaer-aq เป็นแบบว่ามีเครื่องคิดเลข ghawqmyani jav laer heulof noeq. Oh, you did something wrong again. Plus one more. Iqnan nawr aqjeq janr-iq laer heughaq เครื่องคิดเลข bae toeq-ir nga nar, บวกหนึ่ง laer mrlaeq-euq tiqjeq par lanqlar ngaq siq nan laer. But what does this verse say? Aerkhawf ni awqsoe aqduimaf nae gui-euq yaerbof ardeuv teudeuv aqdui-anr aqjeq laer aernaeq laf-euq nga. In English, it says, it really says God is not counting their sins against them. Teumirnae heugar deuq bae aer ngae tiqjawr maqgui taq laer heulof-aer aer-eu jeq-a lawq. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr aqdui aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni janrnaeq laf-euq mae. Reconcile, right? God doesn't charge their sins against them. Miqyaer nae pyeuf dovle-euq mae. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni janrnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf tsaqler dzoerler ni guiqlanq gar heu aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Is it all there? Oh, maybe I, I'm sorry, maybe. Tov ni heugar deuq bae par haw-ir ngae tiqjawr maqsawr-a laer heulof-aer aertaq lawq. I think I made a mistake. Aqyawf maqngeur, ngaq yawlaeq ngeur-eu jeq-a. The next verse, I think, says that God has given you a message. Aerma Miqyaer nawq-anr bae ngaq-anr bae guiqlanq dawq jir bifnaeq taq nga. Guiqlanq gar bifnaeq naeq-aer guiqlanq dawq. And the message is that God is not counting people's sins against them anymore. Nar guiqlanq dawq khoer-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr bae maqpar gui mae laer heulof-aer aertaq-euq la arlawq. Why? Because God has reconciled the world to himself. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer khoerjeq aerma, aqyawf aqdui-anr bae tsaqler dzoerler-eu gar bimr-eu laer khaerdar taq-euq nga. So sin is no longer a problem. Teumirnae aqjeq nga aernar, iqbax-aq gardzaq garkawv maqpar ngeur nga. For God to have relationship with sinners. Miqyaer aqdui iqbaxzaq pyeuf-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq lar nyani aqyawf maqpar sawr ma laer aer-euq mirnae, khoerjir-euq mirnae aqyawf aqdui naeq-aer cawqcawq nya lar nga. Through the death of Christ on the cross, the world has been brought near to God, reconciled. Lafyaq-eu baqdanae aerma tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer tsaqlar dzoerlar-euq nga lawr. Tiqkawv lof-aer jawr nya lar, tiqkawv lof-aer cawqcawq nya lar-euq nga. It's like God is saying, I am willing and wanting to have a relationship with my world. Aerma Miqyaer-aq aqyawf mirtsaqzaq naeq-aer cawqcawq taf mawf mir-a laer heulof-aer nuima jav-eu nga lawr. And I'm throwing away my calculator. Hawr nae Miqyaer aqjeq-aer nga nar, ngar nawmaf iqbax sawr sawr-aer bof-a bof-awr mqpar jawr ma pov-aq, เครื่องคิดเลข heu bidzae ma aermawf nga lawr. So what is your ministry? Teumirnae nawr sharnoeq sher, nawq-eu Miqyaer nae nawq-anr kur-eu jeq, nawr bimr-eu laer kur-eu jeq khoer guiqlanq gar khoer aqgeu jeq-a. It is telling lost people that God is not against you. God is for you. Heugar deuq bae aerma guiqlanq gar aqgeu jeq nga aernar, aqcawq-anr bae Miqyaer-anr maqjan lar-eu tsawrhaq deuq-anr bae ya aernaeq-ir nga lawr. Miqyaer-aq nawq-anr ghawqshaq gaq mae de, nawq-euq paw jawrluf mae de, nawq-anr bae iqbax maqpar taq mae de laer ya maeqnaeq-ir nga. What did Jesus say? Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aer-eu la? He said, I have not come into the world to condemn the world, but to save the world. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, mirtsaqzaq-anr iqbax taq-eu laer maqngeur-eu. Aerkhawf ni aqyawf aerma tsawrhaqzaq mirtsaqzaq-anr kakhof-awr bibuq-ir ni oe-euq ma laer aer-eu nga lawr. So we need to tell people that God is not against you, God is for you. Nar-aq teumirnae aqdui tsawrhaqzaq-anr bae aernaeq ngae tiqjawr, Miqyaer-aq nawq-anr deuvluf-eu maqngeur-a de. Miqyaer-aq nawq-eu gharduq mae, nawq-anr cawba mawf la laer heulof ya aernaeq nga. Well, what's the evidence of that? Nar naeq-eu jur siqlar-eu jeq Miqyaer ngaq-anr bae cawba mawf nga laer laer heulof aer nar. That's when you give them the good news of the cross of Jesus. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq muiq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir khoer aqjeq jeq gharduq la laer aqdui jamaeq naeq nya nga. The greatest act of love in world history. Mirtsaq khoertav nae aerma zirgaq dzanrgaq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu muiqdzaeq dzaeq-eu gaq-eu jeq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrhaqzaq-anr gaq naeq-eu khoer jeq mae lawr. Okay, and so your message is here, it is to tell people that God is not counting their sins anymore. Teumirnae aer ma, nawq-euq guiqlanq gar Miqyaer nawq-anr bae mr laer khaer-eu jeq jav-eu ngeur nar, guiqlanq dawq jir jav nga. Aqjeq laer yamaeq naeq-ir nga aernar, Miqyaer-aq nawq-euq ngaq-euq iqbax-anr bae sawv sawv-aer armyavni mrlaeq nga laer maqpar janr mae de laer ya aernaeq nga. Before, their sins separated them from God. Dzeurlaf ngae beu aer ma, iqbax baqdanae Miqyaer hawr nae tsawrhaqzaq-euq yawkaq yaghawq-ir mae lawr, yapav-ir mae lawr lawr. God, through the cross, has reconciled the world back to himself. Aerkhawf ni, lafyaq-anr ghoe-awr nae mirtsaqzaq hawr-eu Miqyaer tiqkawv lof-aer cawqcawq taflar nya-euq mae lawr lawr, tsaqler dzoerler nyalar-euq mae lawr lawr. And God is not standing in front of people with a closed fist. Miqyaer-aq tsawrhaqzaq maeqshi jawr nae ghawrtuf shartuf taq-awr nae nuima paer paer laer maqlof-a lawq. Waiting for you to mess up. Tiqpov bi lavlaeq lawr siq teu, ngaq-euq nuima yamawr taef-a laer heulof maqghae-a lawq. Some people have a view of God like that. Tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-anr bae hawngae hawkhaeq heulof-aer jav nga le-a lawq. They feel that God is looking at them with a closed fist. Aer ma, Miqyaer aqdui-anr hawhaw jawr ngae tiqjawr, laftuv laer tuvtaeq teu khavlef-awr nae myavpyawq khawfni ghawrtuv taq-awr nae, aer ma, heulof-aer nuima paer paer lofluf-a laer dur-a laer Miqyaer-anr mae noeqmawr-eu nar, ngar nawq hawtsov taq-iq de. Hae, uqduq nae yataev naeq nga gar-eu ghaq laer aerdawq maqgaq ler nga laer ngaq garma maqcan nga laer. Some people had a father like that. Ghawqmya ghaq aqda heulof ghae jir par jawr nga siq nar. And so their view of God as a father is twisted. Nar-aq teumirnae yawqha-euq aqda ghaq aer ma, yawf-anr bae hawpir paq-aer ghae-eu ghaq yaeqbawq saerlu-aer kharjanr mawf-eu janrnaeq-euq baqdanae Miqyaer-anr hawngae khawfni maqhaw paef nya nga. Miqyaer-aq yawmuiq mae laer yawqha aqda arbar taef mawrlar mae. Jesus died with his arms open. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ngae aer ma, aqlaf laer cawqja jir-awr nae shir-eu mae lawr. His hands were nailed with his arms open. Teumirnae aqyawf aqlaf khawfni aer ma laftuv maqtuv taeq-a lawr. Aerlawq aqyawf aqlaf khawf yapyaeq-awr nae cawqja-awr nae bi tafsaef mae. And God the Father is standing in front of sinners with his arms open. Teumirnae arbar heubar khawfni aqdui aqjox sharnoeq nya paq-aer nga aernar, aqlaf cawqja-awr nae aqlaf laer janr taq-awr nae yawqghaq navluf-anr hageuf danlar-euq aqlaf laer khawf mawrlar. You tell people. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf nga. Tsawrhaqzaq deuq-anr bae heulof-aer tsafgaq dzawrgaq naeq-awq. God has reconciled himself to the world. Aqjeq nga aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer tsaqlar dzoerlar dzeur-eu mae, tsaqle dzoerle dzeur-euq mae laer. So you should reconcile yourself to God. Teumirnae nawr jir ni Miqyaer naeq-aer tsaqlar dzoerlar-awq laer arlawq. Think of it like a marriage proposal. Aqjox-aer arbar sharnoeq paq-aer nga aernar, hawjeq lawr, ขอแต่งงาน laer arbar-eu hmq sharnoeq-awq. God is like the husband that bends his knee and gives the ring. Aerma aqjox arbar aqjox durler nga nar, Miqyaer nar beu khaqdzerzaq ghaq lof-aer dur-awr nae hae ngar nawq-anr lafbaeq bifnaeq nya, ngaq naeq-aer danqdzaq lar-awq laer aermawf arbar-anr noeqmawr. But the man can't force the woman to accept the ring. Zaqyo aqli teu-aq aerma, ghaqkhav-eu nga laer-aq, aerkhawfni zaqmiq aqbur danqdzaq larni-aq, ghaqkhav maqzmq nya arlawq, aqyawf-anr bae maqkar tir nya, aqyawf bi danqdzaq She must accept the invitation of love. Aqbur ghaq jir ngar danqdzaq lar ma laer aer-awr nae taef-aer zanrtsaq-eu taef mae lawr arlawq. So this is our message. Teumirnae aqdui aqcawq-anr jamaeq naeq-ir ngae-aq, Miqyaer nawq-anr bae hageuf mawf-a de, aqyawf naeq-aer bi tsaq bi dzoerlar mawf-a de laer heu janaeq-ir-awq arlawq. So God is not counting their sins. Instead, on God's calculator, it says forgiveness. Teumirnae aqyawf aerma เครื่องคิดเลข nanqmyaq toeqtoeq-aer maqpar jawrni, iqbax pyaeq-eu iqbax pyaeq ma laer heujeq-aer aerluf mae arlawq. This is good news for a Buddhist country. Teumirnae haeq aqdui paershuir zaqlanr deuq jawr tsanq-eu gharduq zawr ma-aer muiq-eu dawq pyeuf mae. Because a lot of Buddhists are very concerned about how their good and their bad are measured. Aqjeq mirnae nar, aqdui siqnya-eu paershuir zaqlanr nar beu aqyawfmaf yawmuiq jeq armyavni mrnya, yawdoer jeq armyavni mrnya laer paeqhaw savhaw-eu jeq yawqjawr navluf javluf-eu ngeur mae laf. And we can come in and say, we have better news. Nar aerkhawfni aqduimaf yawqha-anr aernaeq nya nga. Aqdui aerma yawmuiq yawdoer heugar paeqhaw savhaw-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-eu jeq jav mae de laer. God has forgiven you. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq dzeur mae laer. God is bending the knee. Miqyaer aerma aqyawf pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae ngaq-anr danqdzaq lar-awq laer maqngeur nar, ngaq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq laer kurcawq luf-eu arbar pyeuf nga heu. That's what it means when it says God has reconciled the world to himself. It's like God has bent his knee. Teumirnae aerma, Miqyaer mirtsaqzaq naeq-aer tsaqler dzoerler-euq mae laer ngae tiqjawr, aqyawf pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae ngar jawrgar lar-awq, ngaq naeq-aer jawrlar-awq laer heujeq kurcawq-eu jeq pyeuf mae. But you must respond. Tov khawfni aqyawf kurcawq nae-aq, nawr maqlar-eu ngeur nar, nawr maqle-eu ngeur nar, tiqjawr ghae nae-iq aerma maqtsaq maqdzoerler nya. All right, so we're going to talk here about what is the main purpose of life. Teumirnae aqduimaf iqnan hawlar ma, daefzir-euq arsaq saqduq aqgar lar, daefzir-euq arpyar gordzaeq dzaeq heu tsawrhaqzaq aqjeq gharduq daefla laer hawlar ma lawr. What is the purpose of your life? Nawq-eu daefzir heu aqjeq gharduq nga? Ngaq laq laer sharnoeq ma. Khoerjeq nya Facebook pawpav nae to urlaf-euq jeq nya tiq ghaq paq jawrgar. So here we have dirt. Teumirnae arbar heubar aqgeujeq nga teu maqawq, mirtsaq. Does dirt serve itself? Mirtsaq teu yawqha-euq gharduq daef-eu mae laq? Dirt is the greatest thing in the world. Mirtsaq heu-aq mirtsaq khoertav nae myaq dzaeqdzaeq-eu tiqjeq khawf par pyeuf-eu mae lawr, arlawq zawr ma-aer jav myaq mae lawr. Nothing higher than dirt. Aerma mirtsaq khoertav heu gordzaeq dzaeq-eu jeq-aq mirtsaq mae arlawq. Mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu jeq jav laq? Is that true? Ngeur mae laq? You might think, oh, no, no. Mirtsaq gardanr tsoeqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae laq? Mirtsaq heu. Dirt does not serve itself. Marmar nar mirtsaq haw ghae ngeur nar mirtsaq teu-aq yawqha-euq gharduq. Dirt serves the grass. Yawqha-euq gharduq jav-eu maqnga. Mirtsaq teu-aq aqjeq gharduq laq? Yarmof-eu gharduq jav-eu nga teu. Is grass the highest thing in the world? Teumirnae heupov-aq yarmof nar gordzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Yarmof teu-aq yawqjeq yawq-eu gharduq maqnga arlawq. Or does the grass serve something higher? Maqngeur nar yarmof teu yawqjeq yawq-eu gharduq, yarmof taf-aer par gordzaeq-eu jeq jav laq? Mawrner nga arlawq. Ah, the cow. Yes, the cow eats the grass. Mawrner beu yarmof dzaq mae lawr lawq. So cows must be the highest thing. Teumirnae mirtsaq-anr nae yarmof nar mawrner, tov maer mawrner beu mirtsaq khoertav nae heu nar dui nga lawq, khar gordzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf nga lawq. Now, if you lived in India, the cow is like holy. Very high. India mirkhanq-anr bae ya ir haw maqngeur nar, India mirkhanq garkawv yagaq haw ngeur nar, mawrner-aq Miqyaer lof-aer sawrtaq-awr nae yawgor jeq-a laer sawrtaq daef-a lawq. But maybe for lunch today, you might think, I'm going to be eating a cow. Tov khawf aqsur siqnya, yaerdawq khawf nymr iqnan mawrner saef-aer bidzaq paq lawr lawq. So, does a cow serve itself? Teumirnae teulof sharnoeq ngeur nar, mawrner beu aqyawf gharduq daef-eu mae arlawq. Ngeur mae laq? Mawrner jawrle-eu, mawrner bidaef-eu heu-aq mawrner gharduq mae arlawq. Maqngeur. Mawrner-aq aqdui-euq gharduq-a de arlawq, aqdui bidzaq-eu gharduq nga. They give us milk. Aerma aqcoer khawf mawrner-anr nae za. Yeah, some kinds of cows can maybe plow your field. Mawrner aqcoer, cow buffalo. Aqcoer janr mawrner. Cow buffalo laer iqnan-anr gaq hawsiq. That was the first time I heard about cow buffalo. Maq hawrjeq lawr. Hawrjeq mawrner nae khawfni tsaeq nya mae laq? Yar tsaeq nya mae-a. Mawrner nae tsaeq-eu, mawrner aqnyoq laer kur mirnae uir taef-a lawr. Hawrjeq aqnyoq tsaeq-eu mawrner tsaeq gar khawf zmq nya mae. Now, this is where a lot of people Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq taef maqngeur nga lawr, tsawrhaq yawqghaq navluf danzar aer ma. This is where they stop. This is the highest thing in the world. Tsawrhaq haeq laer noeq nga, or, mirtsaq tanqkhawr khoertav kharjav kharjawr-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae tsawrhaq mae khar gordzaeq dzaeq-eu laer สูงสุดบนห่วงโซ่อาหาร lof durler nga lawr. Especially many people in America think like this. Ngaq ha paqlaq tsawrhaq khawfni heulof-aer noeq ma de. You're aware that we're on live ใช่ไหมอาจารย์ Oh, that's okay. Aqyawf ngar nae อาจารย์ mae nawr paqlaq tsawrjeuq bae daeq daeq jawr teu live janr laer siqnya ma aernar, or, tiqjeq maqnga jeq. Americans think I serve myself. American people, American tsawrhaq yawqhar yawqha ghawqmya pov noeq-a jeq. Ngar ngaq gharduq daef ma. American tsawrhaq laer taef maqnga lawr. Aqkaq jir ngeur mae laq? But a lot of Americans, Yawqha navluf ghae-a laer aer maqngeur. Aerkhawfni tsawrhaq ghawqmyani heulof-aer A lot of Americans would say, I don't believe in God. Paqlaq jir ni ghawqmya aer mae, ngar Miqyaer-anr bae maqjan laer. I am the highest purpose. Ngamaf gordzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu, gordzaeq dzaeq-eu daef-eu ghaq pyeuf-eu ngar ma laer heulof noeq nga. I serve myself. Ngar ngaq gharduq daef-eu ma toq laer. I serve my happiness. Ngar laqkhaq aqjox caerlar nar khoerlof-aer daef ma nga laer. Everything I do Ngar kharjan kharmr yawjeq navluf is about increasing my happiness. Ngar laqkhaq aqjox janr nae ngaeq nar ngaeq parbi caer myaqlar nga laer ngar yajanr nga laer heulof daef-eu tsawrhaq jawr-a. But is man the highest thing in the universe? Aerkhawf ni mqmir aerma dawqtawvluf-anr hawngae tiqjawr tsawrhaq mae laf, heu javluf-eu jawrluf-eu jeq-anr nae gordzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf. Or does man serve something higher? Mirtsaq teu yarmof-eu gharduq yarmof, mawrner-eu gharduq mawrner, teu tsawrhaq-euq gharduq ngar sanq-aer tsawrhaq teu tiqjeqpaq-euq gharduq tiqghaq paq-euq gharduq daefluf jawrluf-eu laf laf laer. And you know the answer, of course. Nawr nae ngar iqnan nar siqnya dzeur-euq mae lawr arlawq, aqjeq gharduq-a laer. We know that man serves God. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq gharduq daef-eu mae, Miqyaer-anr mrnaeq-eu laer daef-eu mae laer nawr ngar siqnya taq-euq ma. Now, Paul, Heupov-aq, darbof dae mawf nya sorry, Jesus. Some of them wants to take a photo of that one, อาจารย์ Mac. Could you please go back? Okay, เอากล้องออกมาตอนนี้ได้นะคะ PowerPoint ยิ้มหน่อย หนึ่ง สอง สาม It's a good lesson for kids if you have kids. Marmar-ir nar arbar heu zaq zaqtir tiq ghaq khawf ghovshaw nya mae. Teumirnae arbar teu zmq mr nae khawf ni aqyawf nae janr taq laer maqngeur-awr, aqdui ha par pov-ir-awr nae yawjeq majeq ciqcaev laf-anr nae lawr, zaqdeuq-anr khawf maeq-ir nya mae de. And Jesus said we have to have the heart of a child. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq aerma zaq-eu nuima lof-aer ya pi la, zaq-eu nuima lof-aer ya pi la laer aertaq-euq mae lawr. Ngar nawmaf zaq-eu nuima ur nga laer dur-aer, awqsoer arjir-awr arjir laer car ngae yawqghaq navluf zaw le zaq heudeuq-aq narlar laer dui mae arlawq, yawqghaq navluf. That's why I like to teach with pictures. Teumirnae Picture book. Aerma maeq ngae tiqjawr yawzawr ma-aer yaler tiqjeq jeq nga aernar, arbar zmq-anr nae maeq-eu ngeur nar, zaq tiq ghaq nae tsawrkhav tiq ghaq-anr keuvni ghovshaw nya arlawq. Now, Jesus said something very important. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur tiqjeqpaq par aertaq ngaq siq, zawr ma-aer yaerhuiq-eu jeq. Jesus said, "Seek first the kingdom of God." Aqjeq laer aertaq nga laer heugar deuq bae boftaq nga lawr. Aqcawq mae nae bof mirnae maqbof tsaq nar pala dae toeq mirnae laer siqnya taef-a lawr. Tov ni aqduimaf gui tsaq nya mae. Tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Yawnya nga yawnya. That means the kingdom of God has to be first place. Aerma heugar deuq bae hawngae tiqjawr, Miqyaer uvlanr-eu jeq heu-aq, naqba tif yabi lar nga laer mawrlar lawr. Jesus does not say, "Seek the kingdom when you have time." Miqyaer heulof maqaer taq de. Sanqpaq Yeqsur heulof maqaer-a. Nawmaf aryamq javlar-awr nae bur-or de li-or de, Miqyaer mirkhanq Miqyaer uvlanr-eu jeq povlar de laer maqaer taq. Seek the kingdom after you get married and have your career and have some money in the bank. Nawr miqzaq sheuq-awr smrmir ir-awr nae zaq jawrle-awr ธนาคาร pyur-awr anrlar-awr nae hawr-eu Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr Miqyaer mirkhanq-anr pov de laer maqaer-a. As long as the kingdom is around third or fourth place, we're good. Hawr nae aerma hawrjeq, Miqyaer uvlanr-eu jeq, Miqyaer gar mr-eu, Miqyaer mirkhanq heu naqba tiq nyiq smr oeq, oeq heu kaq jav nar teunav nar maqdoer-a, ngaq-anr maqkeuv ir tser maqkeuv ir nga laer heulof-aer noeqnoeq jawr-eu paq tiqdeuq nar. Jesus says, "Seek the kingdom first." Sanqpaq Yeqsur teulof maqaer-a. Aqjeq laer aer nga aernar, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq laer. So we're going to talk about that. Teumirnae Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq laer aer-eu garkawv heu-anr bae aqjeq laer mawf nga laer hawlar ma. The main mission of God is to establish his kingdom on the earth. Miqyaer-euq arpyar pyarma yawbae jeq aqgeu jeq nga aernar, mirtsaq khoertav heu aqyawf mirkhanq bipyeuf larni, aqyawf uvlanr-eu jawrduq bipyeuf larni arlawq. น่าจะต้อง log out จาก Facebook ของบ้านเรา Ngaq paeq PowerPoint gheu ka-eu laer janr taq-euq jeq arlawq. Teumirnae gardeuv nae manrlar nya. We have a lot of crowds today. Yeah, it seems like it's coming through the speakers. I don't know. Yeah, that's right. So we will turn that off. Iqnan nar lafyaq armyav myav jav maqnya lawr, tiqpov nar biq biq ur laf lafyaq yawzaq yawtir yawtawv lawr. All right, so there is a really good verse we need to look at. Hae, aqdui nuinoeq yagar maqgar ni of khof lar maqsiq arlawq tiqpov. Yaerbof zawrma-aer meuq yaerbof ardeuv jav. One day the disciples say, "Jesus, how should we pray?" Zaqlanr aerma tiqnan keuvlar ngae Sanqpaq Yeqsur bae narhaq nga. Sanqpaq Yeqsur, ngamaf guiqlanq aqjox yashar le laer. And Jesus said, "Pray like this. Sanqpaq Yeqsur nar aernaeq nga, heulof-aer guiqlanq shar-awq. Heavenly Father, Mq khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-or, who is in heaven, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Help me to get out of this earth. Aerlawq, mqmir-euq Miqyaer-or, ngaq-anr bae mirtsaq heu siq-anr nae dov-ir-awq. Dov-ir ni cawba naeqlaf-awq. Help me to get up there to you. Mq khoertav ngar kawrkawr ma larkeuv nyani cawba naeqlaf-awq. Is that what Jesus said? Sanqpaq Yeqsur teulof maeqnaeq mae, aqyawf zaqlanr bae. We need to read it very carefully. Aqdui yawmuiq paq-aer yagui tser yapov tser-a. He says, pray like this, "Heavenly Father, let your kingdom come down." Awqsoer khoerlof-aer shar-euq maqnga. Aerkhawfni aqyawf aqjox shar nga aernar, nawq-euq mirkhanq heugar mirtsaq-anr bi keuvle-awq laer shar-a lawr. Come where? Mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq jav-eu lof-aer mirtsaq khoertav khawf aqgar bi keuvle-awq laer aer-a laer. Earth. Mirtsaq-eu khoertav. Then he says, "And let your will in heaven." Aerma, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq, mq khoertav jav nawq-euq nuima tsaq-eu jeq teu. Come down and be done. Haeqgar mirtsaq khoertav bibyan le-awq laer aertaq-a lawr. Do we live like this? Aqdui heulof-aer shar-eu lof-aer daefluf ma laq? Are we praying like this? Aqdui heulof-aer guiqlanq sharluf-eu ma laq? I'm going to try to teach through two circles. วงกลม nyiq hmq-anr nae aerma, aqjeq laer yarkur maqsiq, heu nyiq hmq-anr nae aqduimaf-anr maeqnaeq ma. All right, this circle represents God's space in heaven. Heu hmq nar, วงกลม ardanqbae hmq nar, Miqyaer-euq jawrduq jawrzar laer heulof-aer aer ma arlawq. And this red space represents space of earth, your space, our space. Miqyaer uvlanr-eu duq hawr nae maqngeur nar, Miqyaer mirkhanq hawr nae mirtsaq laer heulof-aer aer-awr, mirkhanq laer. So here is like the presence of God, the God on his throne in heaven. Heu nar beu Miqyaer mq khoertav aqyawf-euq nuirmanq javluf-eu arbar laer aer-awq. Here we have the earth. Nar haeq heu nyiq hmq tiq hmq nar khawfni aqduimaf-euq mirtsaq tanqkhawr. And Jesus says you need to pray that God's space comes down to earth. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu geujeq nga nar, mq khoer mirtsaq-anr bae oeni laer heulof guiqlanq shar laer aer-a lawr. Miqyaer uvlanr-eu jeq. We usually think, oh, the earth doesn't matter. Aqduimaf heulof-aer noeq hawq paq, or, mirtsaq heu siq-aq tiqjeq gardanr maqpar tsoeq mae, tiqnan nar byov-ir mae laer. What I'm focused on is getting off this earth and getting up there in heaven. Mirtsaq-anr jawrni maqngeur, ngar mq khoertav jawrni yajawr lerni laer hawtsov taq le laer, noeqtsov taq le laer aer-eu paq. But we're going to look at some Bible verses that show that this is not how we should be thinking. Aerkhawfni aqduimaf yaerbof heumyav deuq-anr bae jeqhu hawlar ma. Aqdui hawkhaeq teu mq khoertav le-eu taef-aer maqngeur, mirtsaq-anr tafler-awr nae yahaw hawkhaeq jav nga lawr. So we have, this is a third point. God wants his life, Aqjeq nga aernar, Miqyaer aqyawf daef-eu jeq, his goodness, aqyawf-euq yawmuiq jeq, his will, aqyawf nuima tsaq-eu jeq, his rule and his glory aqyawf uvlanr-eu jeq, aqyawf yawshaef khanqsaer to come down haeqgar mirtsaq khoertav bibyan le mawf nga. on earth Mirtsaq khoertav heu siq-anr bae ma. so that heaven and earth Mq hawr-eu mir share the same space. jawrduq tiqgar taef-aer bipyeuf mawf-eu nga lawr. Aqyawf tiqtsanr taef-aer bipyeuf mawf-eu nga. So here we can see that heaven, God's space, and your space, they are overlapping. Teugar teu bae hawngae tiqjawr aerma วงกลม nyiq hmq aqyawf tiqgar aerma tiqkawv lof-aer sawv-anr nae-euq mawrlar nga lawr, tiqkawv lof-aer dar-eu mawrlar nga lawr, tiqkawv lof-aer nyaef bawv taq-euq mawrlar nga lawr. They are connecting right there. Narhaq tu nyiq pav-aer nga, Miqyaer-euq mirkhanq hawr nae mirtsaq tiqkawv lof-aer nyaef bawv taq-euq. Now, this is important to understand. Arbar heubar nae aqdui dzawgeuf lar kar-euq ghovshaw-eu yawmuiq mae. Okay, just keep these circles in your head. Nuinoeq heu aerma arbar heu วงกลม heu nyiq hmq nawq nuinoeq lafkhoer bi ur daef-a lawr. Point number 4, in the book of Revelations, Panmaeq-eu sanqbof deuvma 21-euq lafkhoer, John sees a vision of the future. Yorhaq Miqyaer-euq mqtav-euq meuq mq-euq khoertav nae dovle-eu mirtsaq-anr javle-eu gar yamawr-eu mae. Aqkar maeqhu paw mirtsaq-anr bae aqjeq pyeuflar laer yamawr-eu nga. He sees the heavenly city Heugar uqshoe gui-euq lof-aer mqtav-eu meuqdeuq ya hawmawr-euq mae laer aer called the New Jerusalem. Hawr nae Yeqlursaqlaeq yawshuif laer aer-eu khoer nga lawr. But then he sees something amazing. Aerkhawfni aqyawf aqgeu jeq parmawr-aq siq aernar, He says, I looked up and I saw the heavenly city coming down to earth. Miqyaer-euq mqtav-euq meuq mq-euq khoertav nae dovle-awr aqgeu jeq aqjeq mirtsaq-anr javle-eu gar yamawr-euq mae laer aer-a lawq. So here's an artist's picture of, like, the heavenly city. Teu nar aqcawq maqnae arbar bofdov taq-euq nga lawr. Mqtav mirkhanq Yeqlursaqlaeq yawshuif khoer aqjeq-aq, mirtsaq-euq khoertav javle-eu arbar lawq. John says, I saw it coming down to the earth. Yorhaq aqyawf aer-a arlawq, aqyawf teulof-aer pyeuflar gar aqyawf myavnuiv nae yamawr-euq ma laer. You might be thinking, but wait a minute, I thought the whole goal was about getting off of earth and getting up into heaven. Gaq-euq gaq haw maqle. Aerkhawf ni ngar noeq laeqla laf heu, ngar bu mq khoertav yawqha navluf mq khoertav le ma laer car car jawr heu, aqduimaf mq khoertav le laer dawqluf mq nga laf. Why is the Bible talking about heaven coming to earth? Nar-eu pov aqjeq mirnae aerma, mq teu mir-anr bae bi oekeuv laer aqjeq ja-eu geuflaf teu laer arlawq. God's future plan is to reunite heaven and earth. Aerma, Miqyaer-euq arpyar aqkar bipyeuf lar mawf-eu khoer-aq, mirtsaq hawr nae mq heu, mq hawr-eu mir heu tiqkawv lof-aer bipyeuf lar mawf nga, tiqkawv lof-aer bijav lar mawf nga. He wants heaven and earth to share the same space. Mq hawr-eu mir teu aerma, awqsoer วงกลม nyiq hmq lof aqyawf tiq hmq taef-aer tiqkawv lof-aer bijav lar-eu ngar sanq-aer, mir hawr nae mq heu Miqyaer jir ni tiqkawv lof-aer bijav lar mawf nga, tiqkawv lof-aer nyaef baw mawf nga. It's a holy space. Heu nar aerma, khoerlof-aer pyeuflar-eu ngeur nar, shawr-eu jawrduq pyeuflar-eu nga. It's a unity of one space. Aerma, nyiq hmq khawfni tiq hmq taef-aer pyeuflar nga, mq pyeuf khawf mir khawfni tiqkawv lof-aer pyeuflar-eu nga. That's point number 5. Khoernar ngaq jeq tiqjeq-anr Point number 6. Aernar naqba kof nga arlawq. The Bible calls the future unity of heaven and earth as the new heaven and the new earth. Aqjeq laer aertaq nga aernar, yaerbof mq hawr-eu mir tiqkawv lof-aer javlar-eu gar, mq hawr-eu mir yawshuif laer kur-eu mae arlawq. Nar teu nar, panmaeq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 1-anr bae ur nga arlawq. So here we have God's space. Teumirnae awqsoer ardanqbae ngae วงกลม bofdov laf-eu lof-aer heu nar Miqyaer-euq jawrduq. And here we have earth space. Nar heu nar mirtsaq-euq jawrduq, mirtsaq tanqkhawr laer aer-awq. But they are sharing the same space. There's a unity. Aerkhawfni heu nyiq hmq lof tiqkawv lof-aer javlar ngae tiqjawr aer ma. And that's the future. Teu aqkar maeqhu paw pyeuflar-eu mae, tiqkawv lof-aer javlar mae, mq hawr-eu mir tiqkawv lof javlar mae laer aermawf nga. John says, I saw a new heaven and a new earth. Awqsoer Yorhaq nae aer-eu ngar sanq-aer lawr, aqyawf mq hawr-eu mir yawshuif hawmawr-euq ma laer. And it's when the heavenly city comes down to earth. Aqgeu ngae nga aernar, meuq khoer mqtav-eu meuq khoer mirtsaq-anr oeka ngae laer aer mae lawr lawr. Amen? Aqmen. All right, number 7. Dzawshaw ma laer dur-aq dzawmoq dzawmaq-aer ya ghofler nga. You are invited today. Tov-awq ni maqzanq laer Miqyaer bi ghovshaw naeqlaf mae lawr. Aqjeq laer aertaq nga aernar, Miqyaer aqdui-anr nymq-mr kurcawq luf-eu mae jeq heu-anr Miqyaer uvlanr-eu jeq laer kur-eu mae. Invited today to bring heaven to earth. Iqnan Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurcawq luf nga. Mq khoer aerma Miqyaer uvlanr-eu jeq, Miqyaer uvlanr-eu jeq khoer iqnan mirtsaq khoertav bi keuvle-awq laer guiqlanq shar-awq laer Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurcawq luf. So look at this picture. Teumirnae arbar-eu bar-anr hawsher. Here we have the red circle. วงกลมสีแดง nar beu mirtsaq tanqkhawr aer-awq. It's not completely sharing the same space. Heugar teu bae hawngae tiqjawr nyiq hmq luf tiqkawv lof-aer arjeq lawr darkhanr tiq hmq taef-aer maqpyeuf lar nga. It's still separated. Aqyawf jeq aqyawf-aer parjav nga lawr lawq. But there is a shared unity, a shared space. Nyaefbawv taq-euq tsanr jir jav nga laer mawrlar nga lawq ngeur nga laq. Through the work of Jesus. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae gar mr-eu baqdanae nyiq jeq pyeuf-eu lawr khawf beugar-eu lawr khawf ni tiqkawv lof-aer nyaefbawf-euq tsanr jav nga. And that place in the middle is called the kingdom of God. Narhaq gar teu bae mirtsaq hawr nae mir aer ma, mq hawr-eu mir teu tiqkawv lof-aer nyaefbawf lar-euq teugar Miqyaer uvlanr-eu jeq maqngeur nar, Miqyaer-euq mirkhanq laer teu tu kur-eu nga. Khoerbav aqgeu tu jav-eu gar aer-eu maqsiq laer maqngeur ni-a lawq. But God wants the kingdom of God to grow. Aerkhawf ni Miqyaer-aq aer ma, teumyav taef-aer maqbi ghae mawf nga. Aqyawf uvlanr-eu mirkhanq, aqyawf uvlanr-eu jeq teu heu taef-aer maqbi jav mawf nga. That's why God says, Jesus says, seek first the kingdom of God. Hae, heulof-aer mirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer-eu mae lawr lawq. Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq laer. Okay, we're going to end in a couple minutes. Hae, heumyav peu lafkhoer nar saqler ma lawq. I'm going to tell you the whole biblical story Yaerbof dawqtawvluf-eu garkawv janaeq nya naqli tiq peu through two circles. วงกลม nyiq hmq ghoe-awr nae yawqpaq narhaq de, naqbawr laer gheu khmr nae narhaq-awq de-a lawq. All right. In the beginning, Ardanq bae ngae-aq, God created the heavens and the earth. Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. All right? And this is Eden. Narhaq heu nar Eqdeq yarkmr nga. Eden was a place on earth Sorry, Eqdeq nar-aq, mirtsaq khoertav jav-eu yarkmr pyeuf nga. Where God's presence was fully dwelling. Mirtsaq-eu khoertav jav-eu yarkmr nar dawqtawvluf maqngeur, tiqtsanr bae janr taq mae lawr nar, khoergar deuq bae Miqyaer jawr nga arlawq. Eden was a place where heaven and earth were sharing the same space. Teumirnae haeq-eu gardeuq-eu nga, mq hawr-eu mir aqyawf tiqtu jav-eu-aq, Eqdeq yarkmr teugar deuq nga arlawq. But then, sin drove those worlds apart. Teumirnae Eqdeq yarkmr teugar tu mq hawr-eu mir uqpyeuf-eu gar aqjeq urlar laf-aer nar, iqbax urlar-euq mirnae, mq hawr-eu mir gheu pav-eu jeq javlar nga, tiqjeq tiqjeq tiqgar maqjav nyani pyeuflar-eu nga. But through the work of Jesus, God has brought those worlds back together. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae Miqyaer aqjeq janr nga, mq hawr-eu mir tiqkawv lof-aer bi ghofkhof lar-euq nga siq. And that is where the kingdom of God is, right there in the middle. Teumirnae, ghanrcae kaq nyiq pav khoertu nga, mq hawr-eu mir yawkaq nyaef baw taq-euq teutu, dzoerduq teutu nga, Miqyaer-euq mirkhanq laer kur-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq laer kur-eu teutu nga lawr. But God is not content with that. Tov Miqyaer teumyav taef-aer maqgeuf mawf nga. He wants you to participate with Him. Aqyawf aqdui-anr nanr nae aerma, aqyawf-euq mirkhanq huiq-ir ni laer aqdui guiqlanq sharluf-eu khoerdawq-anr noeqmawf sher. Arcuiv saq arcuiv laer bi ir doe jir mawf nga, aqyawf-euq mirkhanq aqyawf uvlanr-eu jeq taef-aer pyeuflarni. To increase the will of God on earth. Miqyaer mirtsaq-euq khoertav aqgeujeq laer noeqtmq taq-awr arpyar aqjox-aer jav-eu khoer ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer bibyan larni, aqyawf-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni laer aer-eu teugar teu nga. Now, where do you live? Nawr aqgar jawrle aqnymr bae aqgeujeq pu jawrle. You are right there at the end of that yellow line. Nawr ngar aqgeu tu jawr la laer nga pu-anr maqngeur nga lawr. Heu lafkhoer aqgeu tu jawr la aernar, nawr hawr nae ngar yawshuir shuir-aer toeqtaq-euq teugar deuq bae jawr nga. That is where missions takes place. Teugar deuq nga mirtsaq naqliq-euq gar mr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq-eu mirkhanq-anr jawrluf nga nawr nae ngar. It's like you are pushing that circle further into the earth. Mqtav-euq mirkaq lov tsov-eu aerma yawkaq-anr khoergar deuq bae jawrluf-awr nae nawr hawr nae ngar iqnan aerma mirtsaq khoer lavdzer luf nga, Miqyaer-euq mirkhanq bidzer-ir luf nga. And in the future, we have a promise. Nar aqkar maeqhu paw heulof-aer pyeuflar taef-a laer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sarjax dzaqnaeq taq. Of a new heaven and a new earth. Mqmir yawshuif javlar mae laer sarjax dzaqtaq. But God is inviting you into His work today. Miqyaer nawq-anr hawr nae ngaq-anr bae kurcawq luf nga, aqyawf naeq-aer gmlar-anr mrlar-awq laer. What you do really matters. Nawr mr-eu jeq heu aryaer huiq-a de. How you live really matters. Nawr aqjox-aer daefluf-awr aqjox-aer mrdzaq khawf dawrluf le laer aer-eu teu aryaer huiq-a. So I pray that we would all seek the kingdom of God first. Teumirnae ngar yawqghaq navluf-anr bae ghaq bifnaeq mawf nya. Nawr hawr nae ngar Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr jeqhu pov kar-eu. Which means our purpose is to grow the kingdom of God wherever we are. Aermawf ngeur nar, nawr ngar aqgeu tu yajawr, aqgeu tu yadaef-awr, aqgeu jeq yamr-euq lawr khawfni, Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir ni, Miqyaer uvlanr-eu jeq heu ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer nar, huiqlarni nawr hawr nae ngar mrluf-eu ma. Now, next time we meet, we will look at examples about how we can grow the kingdom of God. Teumirnae aqkar narpov dzawle-eu tiqghaq taqghaq dov de, aqdui aqjox janr nae Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir paq-aer ghae nga, aqjeq yamr-eu nga laer tiqkawv lof-aer dzawle maqsiq. Amen. Aqmeq. Amen. So we have 5 minutes left. Ngaq peu dzerlar ngaq siq arlawq. Not a lot of time, but I would love maybe one or two people to come up and share anything that I have said, really that Buti has said, and just share anything that you want to remember. Aqcawq maeq nae maeq ghoflar nga laq, Buti nae dawq yurpar ghoflar nga laq laer tser mr-eu tiqghaq nyiq ghaq dovlar-awr nae yabi ngaeq hawlar nga lawr gardeuq bae. Maybe it's about the cross. Aryamq arcuiv cuiv jav mae, hawrjeq lafyaq-eu garkawv-anr uqshoe tov yamq oeq jeq ngaq jeq garkawv ja keuv maqlawr lawq, par ur paw-aer maqpanq minav-aer miqdzaq maqtsawq mir-ir minav-aer maqngeur nar, heu aqgeu jeq garkawv jalar mawf nya laer dzaw jeq dzawkawv nae aerlar-awq arlawq. Your turn. Nawq-aer yamq saqlar mae hae, ยื่นไมค์ให้เรานะคะ ส่วนอะไร Heubar-awq ngaeqlar-awq, heubar yaler mya laf laer เชิญค่ะ saqlaq. Yaerbof panq-a jeq arlawq. Gardeuv lar dav-awq-a. Guiqlanq ma lawr saqlaq ma. Maqsiq maqnya nya lawr. Aerkhawf ni-eu, arcuiv cuiv haeq gar darkawq lafyaq-anr tafler nae arcuiv aermawf nya. Darkawq lafyaq-anr tafler-awr nae ja keuv mirnae aer ma. Ngaq-anr ghovshaw lar lof-aer lawr. Darkawq lafyaq-anr tafler nae ja-eu taf nar, darkawq lafyaq aqgeu jeq aer keuv mawf nga laer nar, uqshoe saqlaq ma bur taer-anr sanr lof-aer, tiq ghaq lafyaq tiq ghaq-anr maqdur mirnae lawr lawr. Nawq lafyaq ngaq-anr maqdur, ngaq lafyaq nawq lafyaq-anr maqdur. Aerkhawf ni, Jarlif pardmq-anr hawler-eu taf nar, haeq heugar tiq hmq-anr ghaq arcuiv zalar nya laer noeq nae, caevdav lar geuf le-awr lawr, maqngaeq-aer maqsar nya laer lawr, maqma ni aernar. Jarlif nar nga nar Jarlif yawoer-a de arlawr, aqkaq pawdzer nae maeq-aer nya. Aerkhawf ni kawvlawr pawdzer nae nar, พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ arlawr, เฉลยธรรมบัญญัติ yawhuiq nar oeq nga arlawr, yawnyir nar nyiq lafkhoer haeq laer boftaq-a Miqyaer dawqkawq. Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiqdawq taef-aer-iq taqdawv lanq. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, tiqdawq taef-aer-iq taqyurdov dzae laer boftaq-a arlawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq lafyaq, nawq lafyaq hawr nae ngaq lafyaq tiqgar maqdur ngae aer heu aqjox maqdur nga laer nar, aqdui ha Kalizaq geuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr daefmaeq daefmawr naeq le gar cantae nmq-eu heu, aqduimaf Jarlif pardmq lafkhoer nae cantae nmq mirnae, yawqha-euq narkhanr maqya dawvlanq-anr nga. Yawqha-euq nuinoeq maqya geuf nga arlawr. Yawqha-euq narkhanr dawvlanq-anr taf nar, Miqyaer nae nawr aqyawf nae boftaq-eu taf-aer taqdawv lanq-aer gar dawvlanq nar Miqyaer narkhanr maqshir nga laer mawrlar nga. Hawr nae Miqyaer nae boftaq-eu gar arhmq-aq ngaq nuima-anr maqtsaq nya ler laer, parhaer dov dzae-aer nae ngaq nuima-anr bi tsaq-ir laer janr nar jir ni maqbyan nga, Miqyaer narkhanr maqshir nga laer mawrlar nga lawr. Aqdui ha daefcaw-awr mrcaw sharcaw heu nar, aqdui ha-euq lafyaq pyeuf nga. Ngaq nar haeq heulof ghovshaw lar nya lawr. Jarlif yawoer pardmq lafkhoer aqkaq pawdzer jeq laer maqsiq de, ngaq-anr maqsiq-a nya. Kawvlawr pawdzer nar, เฉลยธรรมบัญญัติ arlawr, เฉลยธรรมบัญญัติ yawhuiq oeq yawnyir nyiq lafkhoer haeq heulof boftaq nga. Teumirnae aqdui ha lafyaq baf-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae daefmaeq daefmawr naeqlaf gar cantae ngeur sanq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur nae kharaer taq-eu ngeur sanq lof-aer, Aqda Miqyaer nae dawqma sarjax khar biftaq-eu ngeur sanq lof-aer, dawq maqya dawvlanq nga, dawq maqya yurteq nga. Aqyuif aqnyir deuq-awr de, yawqnan khoertav Miqyaer bosav guiqlanq huiqma. Guiqlanq ma de. Jawr ma lor. Jawr ma siq laq. Aqbar jaqmawf nawr dovlar laer ghae maqngeur laq. Kawv-ir yawf naeq taef-a jeq-a lawr. Jawr ma siq lor. Lar-awq lar-awq yawf. Yawqghaq nar yawzeu baw ma lawr. Yawqghaq nar dzaw taef mirnae ngar khawf maqsiq nya gar ngar har ghovshaw jeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar jeq geuf ma lawr. Saqlaqma beuter aqyawf dawq yurdov nya mir aqyawf maeq ov lar mir-a lawr. Tov kawv khanr ngaeqlar nar, maqngaeq-a nya, yajuq juq nya haeq dawq ngae keuvni gaqganr ngae mir-a lawr. Ngar shawrmyanr nar aer laer kur-eu lawr, ngar nar Byaerkaq nae oe ma lawr, ABA 2 jawr nmr ma lawr. Ngar heubar bae yalar mir-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer aqdui haq tsawrhaq yar bae ngae, Eqdeq yarkmr aer teu hmq Miqyaer aqdui haq bae jawrduq yawmuiq jawrduq laeqhmq naeqlaf-eu gar, heu teu ya hawmawr ngae, laqkhaq caer nya lawr. Aqjeq mirnae aernar, jawrduq heu tsanr jawr ngae tsawrhaqzaq Miqyaer hawr nae tsawrhaqzaq ngaeqcawq ngaeqcawq jawr nya-awr nae, khoertaef maqngeur-eu shaqzanq-eu khaeq-eu khav-eu nargawr jeq maqjav-eu jawrduq-anr yajawr yawmuiq jawrduq nae, Miqyaer nae laeqhmq taq gar tsawrhaqzaq heu maqlavsav muiq nyani lawr. Aqbar nyiq bar bar bae shir-eu jeq a laer teu hmq bae, Miqyaer bae maqsiq ngae, aqyawfmaf Jarlif lafkhoer bof-anr taq-euq lawr. Tsawrhaq daefle ngae nae saflar paw yawshir-a laer aer mae lawr. Teumirnae, aqbar nyiq bar heu bar lafkhoer tsawrhaqzaq Miqyaer maqsiq nya deuq teu bar lafkhoer jawrluf gar yamawr ngae, ghawqshaq shaq ghae jeq pyeuf nga lawr. Arnar, smq bar tiq bar lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq-awr nae Miqyaer-euq yawkaq, tsawrhaq-awr nae Miqyaer-euq yawkaq, iqbax-euq yawkaq jav mirnae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr nae aqdui haq gharduq lawjmr pyeufnaeq le-euq heu, laqkhaq yawcaer nya lawr. Aqduimaf panmaeq sanqbof lafkhoer aertaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer kurtaq laer khawf aertaq mae lawr. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ardui haq Sanqpaq Yeqsur-euq Aqda Miqyaer ghawqshaq gaq jeq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur bae ghoe-awr nae lawjmr pyeufnaeq laer-awr ardui haq gharduq Miqyaer jawrgar tsoftsaf nya lar-euq heu laqkhaq caer mya lawr. Khoertaef maqngeur-eu, bar tiqbar iqnan nawr ngar maqaer Miqyaer yaqma aer deuq ghanrcae jawrluf-a aer-eu, Miqyaer mirkhanq hawr nae mirtsaq heusiq-euq yawkaq jawrluf-eu mir-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, yawkaq-anr aqjeq mir jawrluf nga aernar, Miqyaer khawf siqnya lar mqtav, mirtsaq khoertav daef nga lar-aq, Miqyaer mirkhanq-anr taf tsawrhaq, mqtav-euq mirkhanq-anr taf tsawrhaq mirnae, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef nga lar-aq, Miqyaer mirkhanq-anr taf tsawrhaq mir ghanrcae khanr jawrluf-awr nae, aqjox-aer tsawrhaqzaq Miqyaer maqsiq nya deuq Miqyaer siqnya lar paq nga laer heu, ardui haq Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur-euq Miqyaer-euq kuirzaf, Miqyaer-euq danzar nae gar yamr mirnae ardui haq ghanrcae Miqyaer siqnya lar daq nar zanq jeq lafkhoer tanqpuq-awr nae yadaef khawf, arbar smq arsaq saq-eu bar lawr. Tiqnan Miqyaer mirtsaq hawr nae mq tiqgar gheu tawf jir ma. Mq-eu jawrduq mq-eu nymr bipyeuf lar ma aertaq-euq arsaq saq bar lawr. Iqnan aqjox lof yadaef-awr, aqjox lof yashaq-awr, aqjox lof yazanq khawf, Miqyaer-euq garma khanr can hmq maqbyaer ni tsuf taeq taq-awr nae, arsaq saq ngae nan, hawr mirtsaq heu tiq hmq taef-aer pyeuflar ngae nan tiqkawv lof-aer Miqyaer nae yajawr ni laer heulof yawqha nar kur ma lawr. Wow, wow, wow. That was great, great explanation. Yawmuiq mir-a de, yawduimaf jar shaw naeq nya nya lawr. Impressed with both people. Arlawr, nyiq arlawr, jar gar nae arlawr. All right, we have time for maybe one more. Tiq ghaq gharduq arlawr, tiq ghaq lar ghaq. Tiq ghaq lar ghaq jawr maqsiq laq? Aqcaf larkeuv nga de. Or, nyiq ghaq jawr nga arlawr. Hawrjeq, I would like to listen. Hawrjeq piqtaeq nya taef arlawr, live nar hawrjeq aqnymr bae piqtaeq dzeur mae deuq. กำลังนะคะ Aqyuif ghaq jeq uqbi ngaeq ma mae. Aqyuif ghaq heugar deuq jawr nae khawf ni